Hello, good morning. Tuzing cu life hack timi kan nunnak ah lam an kan hruaitu, kan i nunpi thiam ding ah biapimi system, principle pakhat te sharing kan duhmi hna um. Okay, hi hrai te hi tahchunhnak ah van chim ka duh. Hi hrai hi na zoh tikah zeidah na thinlung chungah, na khuaruahnak chungah a rak chuak colh? Cun hi hrai hi pawng zeizah dah a rit lai tiah na ruah? Okay, hi hrai a rih le a zan hi a biapi lo. A biapimi cu hi hrai hi caan zeizah chung dah kan cawi, kan thlir timi kha a biapimi a si. Hi hrai hi second pali panga hrawnghrang te ka cawi i ka din. Ka chiah ṭhan. A chungah lakphakti a um. A thawtnak ka tep. Sihmanhsehlaw hi hrai hi nazi pakhat pahnih chung ka cawi ka thlir a si ahcun zeidah cang kho? Ka nunnak a hmursuan khawh. Ka kut a ba lai. Hi hrai te hi zaang te ko hmanh sehlaw a rit deuh thluahmah in ka theih lai. Ka kut hihnak a pek khawh, a zenter khawh. Cu chungin himnak ding caah, damnak ding caah cun hi hrai hi ka chiah ṭhan hrimhrim a hau. Zeitluk thil a zaangmi hmanh hi sau tuk te kan kalpi kan i nunpi ahcun kan caah thilrit a cang kho. Na nunnak ka nunnak ah worriness, stress kan timi lungretheihnak, nganfahnak timi te pawl hna hi sau tuk te ai nunpi a kalpi mi na si maw? Cucucu hi hrai tahchunhnak te hi a si. Zeitluk in zaang hmanh sehlaw saupi na thlir a si ahcun fahnak an pek lai. A rit deuh thluahmah lai. Cucaah hi hrai hi na chiah a hau. Na thilrit, na lungretheihnak kha na chiah a hau. Midang nih an ra lai i hi hrai hi an i chiahter lai lo. Nangmah nih na chiah hau. Nangmah nih a thawtnak na tep duhmi lakphakti na din bantukin ahohmanh nih fial loin na din bantukin hi thilrit zong hi nangmah tein na chiah ṭhan hrimhrim a hau. Vawleicung ah thil pahnih ai pai peng. Hika hi kan zoh a si ahcun a chungah a thlummi a um. Hi hrai zong hi minung nunnak caah bawmkhantu a si. Sihmanhsehlaw hi hrai hi a hmanzia na thiam lo i saupi na thlir a si ahcun hi hrai nih fahnak an pek. Harsatnak an pek. Minung kan nunnak ah thilchia thilṭha a um peng i Thilchia zong nih hmanzia, charzia thiam a si ahcun thazaang ṭhawnnak, hngalhkaunak, lungṭhawnnak an kan pek. Thilṭha zong charzia, hmanzia thiam lo ahcun fahnak an kan pek. Cucaah cun na nunnak, ka nunnak ah thil kan tonmi paoh a tawnghtham zia, a cawithlir zia, a kalpi zia thiam kan hau. Thilrit kan i kalpimi kan chiah, na chiah a hau. Hi hrai hi na kut nih fahnak a tuarmi chungin luatnak na hmuhnak ding caah cun na chiah a hau. Ahohmanh nih ra in an i chiahter lai lo. Nangmah le keimah ṭuanvo kan ngei. Kan rian a si.